les conversions. De quels horizons noirs ou de quels lointains d'or accourez-vous au seuil du cloître aride et terne, grands ascètes chrétiens, qui seuls tenaient encore, debout, votre Dieu mort, sur le monde moderne. Toi, moine âpre et superbe et grand, moine flambeau, moine silencieux, dont l'âme exaspérée et ténébreuse a pris le cloître pour tombeau, depuis que Dieu parut dans ta vie effarée, comme une torche en feu sur l'horizon des soirs. Ta volonté d'airain superbement maîtresse a dompté tes désirs, a bridé tes espoirs, et fait crier ton cœur d'angoisse et de détresse. Mais ton humilité, c'est encore de l'orgueil. Tu restes roi dans ta servitude claustrale, dans ton obéissance à tous et dans ton deuil. La règle en sa vigueur grave et préceptorale, dont les convers pieux suivent les sentiers d'or, tu l'exagères tant que c'est toi qui domines. Ton front est fier, tes yeux victorieux encore, tes lins de tes manteaux ont des blancheurs d'hermine. Tu porteras, un jour, la crosse et le camail, et tes frères craindront tes rages catholiques. L'eau superbe, rentrée géant dans le bercail. Oh, quel effondrement d'espoirs hyperboliques, et quels rêves tués doivent joncher ton cœur, et quel rouge brasier doit enflammer ton torse, et quel étréglement doit te saisir, vainqueur, et te sécher la langue et te briser la force, quand tu songes, le soir, aux jours qui sont passés. Tu montais autrefois au palais de l'Aï, les cerveaux grandioses et les sens embrasés, les beaux désirs ainsi qu'une table servie, s'étalaient devant toi sur des terrasses d'or. Des escaliers, dont les marches comme des glaives, tournoyaient en spirale au fond du grand décor, servaient aux pieds ailés et joyeux de tes rêves, des sites langoureux et les vagues alliées, où flottaient doucement les écharpes des brumes, se découvraient du haut de superbes paliers, et des femmes, traînant leurs robes en écume, derrière elles, penchaient sous des volumes lascifs, toute leur chair vers tes amours et tes victoires. Oh, que de seins tendus et de corps convulsifs, tes beaux bras empliés dans leurs étreintes noires, et tes baisers mordus pendant tes nuits d'ardeur. Quel cortège joyeux de pâles amoureuses, ton souvenir éclaire à son flambeau rôdeur, et quel sanglot plaintif d'éternelles pleureuses, ton âme entend là-bas, au fond des soirs, gémir. Mais tous ces désespoirs et toutes ces colères, tu les veux, tu les dois, hors de ton cœur, vomir, et ton torse puissant, chargé de scapulaire, ne peut plus rien garder de sa folie en soi. L'Église te proclame et t'appelle et t'élève. Demain tu seras fort et solennel. La foi sera comme un drapeau gonflé d'orgueil. Ton rêve. Toi, ton songe volait vers l'infini. Tu fus quelque chercheur ardent, profond et solitaire, dans la science humaine et ses dogmes reclus. Ton cerveau flamboyait aux choses de la terre, chaque minuit, quand sur les lacs pâles des cieux, comme de grands lotus blanchissaient les étoiles. Tu regardais s'ouvrir la floraison des feux, mais c'était pour toi sans mystère, ni voile. Tu prenais pitié des pâtres pèlerins, dont l'âme avait tremblé devant ces fleurs fatales. Toi, tu savais leur vie et marquais leur destin,
Tes yeux avaient scruté leur flamme végétale, et ton esprit, hanté d'aurore et d'avenir, avait montré par où les rouges découvertes, avec leurs torches d'or, un jour, devraient venir. Lorsque, soudain, passa dans les plaines désertes, où ton rêve volait comme un aigle, au milieu, des suprêmes effrois et des blêmes vertiges, un vent qui t'abattit au pied des reins de Dieu. Ton front resta pâli de ces brusques prodiges. Ton cœur se dégonfla de folie et d'orgueil. Tu sentis le néant du mal et de l'envie, et tes pas retournés te menèrent au seuil du cloître, où l'homme habite au-delà de la vie. Et toi, tu fus conquis par l'immobilité, et le vide du cloître et les poids de silence qui pesant sur le cœur lèvent la volonté. Les hommes te lassaient avec leur turbulence, et leurs clameurs banales et leurs œuvres d'un jour. Tes bras s'étaient meurtris à tordre des chimères, tes mains appauvrisées de tes désirs l'amour. La vie, âpre total de nombres éphémères, tu ne la fixais plus que d'un regard de Dieu. Et t'en allant, chargé d'orgueil et de pensée, loin du monde roulant sans idéal, sans Dieu, chrétien, tu ravalas ta suprême nausée. Tu te marmorisas depuis et ton cerveau devint tranquille et pur et d'égale lumière. Comme une lampe d'or aux parois d'un caveau, tu suspendis ton âme au temple, et ta prière y consuma son feu d'argent. Ton front dompté ne s'appesantit plus sous la science vaine, et ton corps se figea, vêtu d'éternité. La nuit, quand tu songeais dans les stalles d'ébène, immobile et muet, inflexible et serein, la foudre aurait roulé le long de la muraille, que rien n'eût remué dans ta pose d'airain. Tout ton esprit tendait vers l'ultime bataille, et ta mort fut superbe et magnifiquement. Tu fermas tes grands yeux aux choses de la terre, et le tombeau empli de son isolement. Lutteur victorieux, tranquille et solitaire. Et toi, le sabre au poing, tu courais dans la gloire, au galop clair sonnant de ton étalon haut, qui, les sabots polis et blancs comme l'ivoire, sautaient dans la mêlée et mordaient de courroux les nuages de poudre épars sur la bataille. Tu passais, cavalier nerveux et allé d'or, aussi droit de fierté que superbe de taille. L'audace t'emportait, au vent de son essor. La peur ne mordait point tes moelles énergiques. Tu portais ton orgueil ainsi qu'un gonfano. Et les soldats, épris de courage tragique, savaient quel large éclair passait dans ton renom. Tu traversas ici des guerres et des assauts et des haines et des amours. Maintenant, les combats sont choses de naguère, et ta vie a changé comme un fleuve de cours. Mais c'est toi que l'on voit là-bas, avec ta gaule, front nu, le corps étroit dans ton manteau ballant, arc-bouté de la main contre le tronc d'un saule, tenir sous garde et suivre au loin ton troupeau blanc, de vaches et de porcs baignés de brume rose, tes génisses paissant sur les terreaux déserts,
et tes grands bœufs, tassant leur croupe grandiose, dans la levée en fleurs des longs herbages verts. Et tel, moine soumis, qui vit auprès des bêtes, qui, repentant, a pris le chemin de la foi, tu laisses la nature et son deuil et ses fêtes entrer avec son calme et sa douceur en toi. Pourtant, quand tu reviens, le soir, vers l'oratoire, et que dorment déjà les étables, parfois, un clairon très lointain sonne dans ta mémoire, le défilé guerrier des choses d'autrefois, et ton esprit s'échauffe à ces soudains mirages, et tes yeux, réveillés de leur claustral sommeil, suivent longtemps, là-bas, la charge des nuages, qui vont les flancs troués des glaives du soleil.